maaih camv nyei. Ging-Sou gorngv daaih div Ye^lu^saa^lem. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih haiz Ging-Sou nyei waac gorngv daaih, haiz hnangv gaax ninh nyei maa gorngv ninh nyei dorn ninh nyei sieqv mbuo, fai haiz hnangv gaax ninh nyei die gorngv ninh nyei dorn ninh nyei sieqv mbuo zuqc ndortv naanc nyei jauv nor. Dongh wuov deix hnoi-nyieqc, Yu^ndaa Mienh fai Yiutai Mienh za'gengh gamh nziex haic ndortv naanc maiv lamh kaux dorngx, weic zuqc yietc zungv Yu^ndaa Mienh nyei m'zing ninh mbuo ganh buatc jienv. Ninh mbuo nyei win-wangv mborqv waaic ninh mbuo nyei zingh bieqc daaih, zorqv Tin-Hungh nyei biauv zoux waaic zoux baaic nzengc, dongh ninh mbuo haih buov duqv zieqc wuov deix ninh mbuo longc douz buov nzengc, nzengc la'bieiv-don la'bieiv-ndiouh caux la'bieiv-njongc, dongh douz maiv haih zieqc wuov deix. Ninh mbuo lorz ga'naaiv janx baang janx waaic nzengc mi'aqv. Corc maiv daan naaiv, yiem zingh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac douc daaih kuinx ninh mbuo nyei waac. Ninh mbuo nyei hmuangv doic, ninh mbuo nyei sieqv, ninh mbuo nyei dorn, ziouc zuqc ninh mbuo nyei win-wangv zorqv, zuqc ninh mbuo nyei win-wangv daix. Dongh win-wangv hoic cengx wuov deix, dongh win-wangv maiv daix wuov deix, ninh mbuo nyei win-wangv se Mbaa^mbi^lon Mienh. Mbaa^mbi^lon Mienh ziouc dorh jienv nzengc njiec maiv daix wuov deix dorh mingh ninh mbuo nyei deic-bung zoux bou zoux nouh. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc mbuo maaih ziex dorh mienh buangh heiv nyei sic. Maaih deix zoux die zoux maa nyei mienh ganh buangh heiv nyei sic. Maaih buangh mienh buonv daic fai mborqv daic fai daix daic hnangv. Maaih deix nziex buangh zuqc cie zong daic. Maaih deix nziex buangh ndortv cie daic. Haaix dauh zoux die zoux maa nyei mienh, ninh mbuo nyei fu'jueiv buangh zuqc naaiv deix sic nor, za'gengh nzauh gorx maiv lamh kaux dorngx aqv. Hnangv naaiv mbuo ziouc haih bieqc hnyouv nyei gorngv, Yu^ndaa Mienh buangh naaiv deix heiv sic nyei ziangh hoc ninh mbuo za'gengh nzauh gorx maiv lamh kaux dorngx. Weic naaiv Ye^le^mi cingx daaih fiev naaiv buonv sou daaih heuc Naanc Zingh Nzung, se gorngv taux Yu^ndaa Mienh buangh kouv buangh ndortv naanc nyei jauv, gorngv taux Yu^ndaa Mienh buangh ninh mbuo nyei win-wangv daaih hoic ninh mbuo nyei jauv. Maaih deix mienh nyei dorn, maaih deix mienh nyei sieqv se buangh zuqc orqv nyei mienh, ninh mbuo baac baac mborqv taux daic. Maaih deix mienh nyei dorn sieqv se buangh orqv mienh, baac baac buonv taux daic. Mv baac yietc nzengc dongh buangh naaiv deix jauv nyei mienh nor, ninh mbuo ganh maaih deix zungv benx kuv mienh nyei. Ninh mbuo maiv zoux dorngc laangz zaangc mienh fai guoqv zaangc mienh. Se gorngv mbuo ganh nyei nza'hmien mbuo maiv zoux dorngc mienh, mbuo maiv caux mienh daav win daav wuov, mbuo buangh nyei sic se mienh caqv bouc hoic zuqc hnangv, maiv zeiz baac baac hoic. Se gorngv maiv zeiz daav win daav wuov nyei jauv cuotv daaih, mbuo buangh ndortv naanc nyei ziangh hoc mbuo buangh mienh hoic mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv se caqv bouc hnangv nor, mbuo nzauh gau mv fungc aqv, mv baac mbuo yaac maiv haih fungc zoux, maiv haih hnangv haaix nor zoux. Mbuo maiv haih winx mbuo ganh, mbuo yaac maiv haih winx mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv dongh buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc ndortv naanc nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo buangh nyei jauv se benx maaih win maaih wuov nyei jauv cuotv daaih nor, mbuo za'gengh hnamv maiv nzuonx daaih. Mbuo njiec qaqv winx mbuo ganh, njiec qaqv hemx mbuo ganh yaac maiv noic duqv nzuonx daaih aqv. Yiem Ye^le^mi 52 zaang gorngv mbuox mbuo, Yu^ndaa Hungh ganh nyei m'zing mangc jienv ninh nyei win-wangv daix ninh nyei dorn. Mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv Ging-Sou maiv gorngv nzengc. Mv baac se gorngv Yu^ndaa Hungh ganh nyei m'zing yaac mangc jienv ninh nyei win-wangv daix ninh nyei dorn nor, mbuo hnamv daaih Yu^ndaa Mienh nyei baeqc fingx zungv maaih camv gau. Ninh mbuo nyei maa fai ninh mbuo nyei die ganh nyei m'zing oix zuqc mangc jienv mienh daix ninh mbuo nyei dorn, oix zuqc mangc jienv mienh daix ninh mbuo nyei sieqv. Yie jangx zuqc yie mbuo nyei sieqv faix nyei ziangh hoc maaih dauh duqv 11 nyeic hnyangx bei, mbiauh mbungv baqv zuqc ninh nyei zaux daaih maiv noic duqv cuotv. Yie ziouc dorh jienv ninh mingh bun ndie-sai mangc. Maaih dauh duqv zuqc yietv nyei sai zorqv deix ndie-mbiec baqv jienv ninh nyei zaux. Ndie-sai ziouc zorqv nzuqc daaih baqv bieqc ninh nyei zaux, paaix ninh nyei zaux lorz gauh buatc mbiauh mbungv. Yie mangc yaac mangc mv duqv. Mangc dangh yie nyei hanc cuotv nzengc. Buatc ndie-sai paaix mbuo nyei gu'nguaaz nyei zaux, mbuo yaac mv haih tengx. Yie hiuv duqv nyei, ndie-sai maiv zeiz baac baac oix zoux hoic ninh. Mv baac ndie-sai oix tengx ninh paaix ninh nyei zaux lorz gauh buatc mbungv nor, zorqv mbungv cuotv mingh, maiv lauh ninh nyei zaux ziouc longx aqv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo nyei ndie-sai tengx mbuo ganh fai tengx mbuo nyei mienh zorc baengc, mbuo mangc jienv ninh mbuo tengx taaix sin zorc baengc hnangv. Mv baac mbuo zungv haiz korv-lienh mangc mv duqv diev mv duqv nor, se gorngv zuqc mbuo nyei win-wangv daaih caa jienv mbuo nyei dorn fai mbuo nyei sieqv, mv fai mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox, mv fai mbuo nyei jiu-baang doic fai laangz zaangc mienh hnangv naaiv nor, hoic daic taux daic nor, mbuo hnangv haaix nor haih diev duqv? A'jang mbuo muangx wuov diuh nzung, ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo jangx duqv Ye^le^mi donv Yu^ndaa Mienh zoux horpc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo ngaengc jienv hnyouv maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv muangx Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ye^le^mi njaaux ninh mbuo, donv ninh mbuo, kuinx ninh mbuo nyei waac. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Yu^ndaa Mienh buangh ndortv naanc nyei jauv, buangh kouv naanc nyei jauv, se laaix ninh mbuo ganh nyei zuiz. Weic zuqc Tin-Hungh donv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo yaac maiv muangx. Tin-Hungh cingx daaih nqoi nzuih bun Yu^ndaa Mienh nyei win-wangv daaih hoic ninh mbuo, weic njaaux ninh mbuo gorngv ninh mbuo maiv haih bangc maiv duqv ninh mbuo ganh. Ninh mbuo ganh maiv haih njoux ninh mbuo ganh. Ninh mbuo oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh, Tin-Hungh cingx daaih njoux ninh mbuo, goux ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, se gorngv doix zuqc mbuo yaac ngaengc Tin-Hungh hnangv Yu^ndaa Mienh ngaengc Tin-Hungh wuov nor, Tin-Hungh ziouc bun mbuo nyei win-wangv daaih hoic mbuo, dorng jienv mbuo nyei m'zing, dorng jienv mbuo nyei nza'hmien, daix mbuo nyei fu'jueiv, daix mbuo nyei jiu-baang doic fai mbuo nyei laangz zaangc mienh bun mbuo mangc nor, mbuo za'gengh ndortv naanc gau, mbuo za'gengh nzauh gau, maiv maaih dorngx beiv aqv. Mv daaih hnangv a'jang mbuo doqc jiex daaih yiem naaiv Naanc Zingh Nzung da'yietv zaang 16 yiemc wuov nor, Ye^le^mi gorngv ninh nyiemv wuom-mueic cuotv, oix heuc mienh daaih orn hnyouv, oix heuc mienh daaih tengx, yaac maiv maaih haaix dauh haih tengx, maiv maaih haaix dauh orn hnyouv aqv, maiv maaih lamh kaux dorngx aqv. Naaiv deix yietc zungv nzauh nyei jauv, naaiv deix yietc zungv heiv sic cuotv daaih hoic Yiutai Mienh fai Yu^ndaa Mienh, se laaix ninh mbuo ganh nyei zuiz, laaix ninh mbuo ganh normh hoc, laaix ninh mbuo ganh maiv zipv Tin-Hungh kuinx nyei waac, laaix ninh mbuo ganh maiv goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc, ninh mbuo cingx daaih buangh naaiv deix sic ndongc naaic hniev, ndongc naaic nzauh, maiv lamh kaux dorngx. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc naaiv deix Ging-Sou njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei lorqc, naaiv yaac njaaux taux yie, yaac njaaux taux meih, njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv, mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei. Se gorngv mbuo haaix zanc mbuo ganh doqc Ging-Sou, buatc Ging-Sou donv mbuo, buatc Ging-Sou kuinx mbuo nyei waac, buatc Ging-Sou gorngv taux zoux waaic, zoux laih hlopv, zoux maiv benx nyei jauv, mbuo ziouc oix zuqc dorh daaih beiv taux mbuo nyei maengc mangc gaax, mbuo maaih naaic nyungc zuiz yiem mbuo nyei hnyouv nyei fai, maaih naaic nyungc zuiz yiem mbuo nyei maengc nyei fai. Se gorngv mbuo dorh daaih beiv liuz mbuo ganh nyei maengc, mbuo haiz mbuo nyei maengc maiv maaih naaic deix laih hlopv nyei jauv, maiv maaih naaic deix zuiz nor, mbuo za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en goux mbuo, beu mbuo, bun mbuo maiv zuqc buangh naaic nyungc zuiz. Mv baac mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei mbungh longx, dongh Ging-Sou donv nyei waac mbuo cin-maanc maiv dungx bun zuiz baengh mbuo mingh ndortv. Mv baac se gorngv mbuo zaah liuz mbuo nyei maengc, haiz mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh nyei hnyouv corc maaih naaic nyungc zuiz nyei nor, mbuo oix zuqc ganh gaanv nyei caux Tin-Hungh zoux horpc. Mbuo oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, aengx mbuo oix guangc taux ndutv naaic deix zuiz maiv dungx zoux mingh wuov douc. Se gorngv mbuo nyiemc liuz mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, mbuo yaac guangc ndutv naaic deix zuiz mi'aqv nor, mbuo ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv mingh wuov douc. Mbuo ziouc maiv zuqc nzauh taux Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz nyei jauv. Hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo maiv dungx zoux hnyouv ngaengc, tengx mbuo maiv dungx zoux normh hoz, tengx mbuo maiv dungx ceng-hlo zoux maux, mv baac tengx mbuo haih zatv mbuo ganh aiv nyei, haih nyiemc mbuo ganh zoux dorngc nyei jauv, Hnangv naaiv mbuo ziouc haih duqv caux Tin-Hungh zoux horpc. Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nor, Tin-Hungh yaac oix ceix en bun mbuo. Mbuo nyei buonv-sin yaac haih duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en. Mbuo nyei lingh wuonh yaac haih duqv Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei lingh wuonh nyei en. Mbuo nyei sin zaangc nyei en nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei hmuangv doic se longx nyei. Mbuo nyei buonv-sin se wangc siangx nyei. Tin-Hungh yaac oix bun mbuo maaih gaux nyanc maaih gaux hopv. Mbuo nyei orqv sin nyei en se dongh naaiv aqv. Lingh wuonh nyei sin nor, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix tengx mbuo sienx wuonv ninh. Tin-Hungh oix tengx mbuo sienx longx ninh. Tin-Hungh oix tengx mbuo jorm hnyouv nyei gan longx ninh. Hnangv naaiv mbuo nyei sienx fim ziouc hlo jienv mingh, henv jienv mingh. Mbuo nyei lingh wuonh nyei en se dongh naaiv aqv. Mbuo yaac bieqc hnyouv nyei lorqc. Mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc nor, maaih deix mbuo corc maaih baengc daaih hoic mbuo, maaih sic daaih nyauv mbuo nyei. Mv baac se gorngv mbuo nyei nza'hmien yiem Tin-Hungh horpc nyei nor, se maiv zeiz Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Mv baac Tin-Hungh nqoi nzuih naaic deix sic daaih bun mbuo buangh, bun mbuo nyei sienx fim aengx haih jaa gauh hlo, bun mbuo gauh maaih sienx fim aengx jaa kaux wuonv Tin-Hungh hnangv. Mbuo jangx duqv Ging-Sou gorngv, daauh dangh I^saa^laa^en Mienh caux Yu^ndaa Mienh maiv gaengh bun nqoi nyei ziangh hoc, ninh mbuo za'gengh hnamv haic Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac yaac zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv baac nqa'haav ninh mbuo laaix baamh gen nyei jauv baeng ninh mbuo, ninh mbuo ziouc maiv hnamv Tin-Hungh ndongc daauh dangh wuov. Ninh mbuo cingx daaih zoux hnyouv ngaengc maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Laaix ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc bun naanc zingh daaih buangh ninh mbuo, weic bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix zuqc bangc Ziouv cingx daaih duqv Ziouv goux ninh mbuo, beu ninh mbuo. Daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv, mbuo maiv hnamv Ziouv hnangv daauh dangh wuov nor aqv, mbuo ndortv go haic aqv. Mbuo oix zuqc muangx Ging-Sou kuinx nyei waac, mbuo ziouc haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, nitv Tin-Hungh mingh wuov douc. Daauh dangh nyei hnamv yie gengh bungx ndortv. Ziouv Yesu gorngv mbuox yie aengx caux meih, daauh dangh meih hnamv yie zoux gong kouv longx noic diex, zuqc mienh zoux dorh meih yaac maaih zuiz bou. Sienx wuonv maiv hnamv weic yie nyei mbuox, kungx oix zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gunv baamh gen nyauv borngz taux hingh zoux taux ziangx, bungx hnyouv sienx wuonv Ziouv Yesu nduqc dauh.